Ma ni yawng ngwi pyaw nga u ga, KBC online hpung jawng sharin lamang hku nna, ma ni hte rau sha hkrum zup lu ai majaw, grai kabu ai re ai, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai. Dai ni na laban nhtoi gaw, anhte tsawra ai chyeju madu chyinghkai awa ni a nhtoi, kawa nhtoi masat laban rai nga ai re ai. Dai re ai majaw, dai ni Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe e sharin chye sa wa ai shaloi, Chyinghkai wa a tsawra myit ngu ai ga baw npu kaw e, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe rau sha sharin hkam la ga. Dai re ai majaw, dai ni, Karai Kasang a mungga hpe sharin chye sa wa na matu, hpa garai n hpang shi yang, ndai ahkying aten mahkra hpe shawng nnan, Karai Kasang a lata kaw e kyu hpyi ap lawng da ga. Anhte kashu kasha ni hpe galoi mung tsawra let lam woi ya nga ai, chyeju jaw ya nga ai, sumsing lamu na asak Madu Yehowa Wa Karai Kasang e, nang Wa chyeju hpe shakawn ga ai re law. Dai ni na chyoi pra ban sa ai laban nhtoi shani hta e, anhte rau sha, ndai online hpung jawng sharin lamang hku nna, ma ni hte rau sha hkrum zup let, Karai Kasang a hkrung ai mungga ni hpe sharin hkam la lu na ahkying aten ahkaw ahkang hpe hkam la lu ga ai majaw, nang Wa chyeju hpe shakawn ga ai re law. Madu Karai Kasang Wa e, dai ni ndai zawn nna, Madu a hkrung ai mungga ni hpe anhte sharin chye sa wa ai shaloi, sharin chye hkam la na rai nga ai ma ni langai hkrai hpe nang Wa shaman chyeju jaw ya nna, Chyoi pra Wenyi lam woi ningshawng tai ya hte myit lawm hkum lawm hte Madu a hkrung ai mungga hpe sharin hkam la lu u ga, sharin chye sa wa ya na, sara num ni langai hkrai hpe mung Karai Kasang Wa jai lang nga ai hte, Chyoi pra Wenyi lam woi ningshawng tai ya nna, Karai Kasang Wa nang tsaw awng sharawng hku na, sharin chye sa wa lu ai ni rai lu na matu mung jai lang nga rit. Anhte sharin chye sa wa ai sharin lamang nnan hpang kaw na ngut ai ahkying aten du hkra, Karai Kasang Wa nang anhte hte rau rai nga ya rit, Chyoi pra Wenyi lam woi ningshawng tai ya nga rit, ngu na hpa garai n hpang shi yang ndai ahkying aten mahkra hpe e, anhte hpe tsawra let lam woi ya nga ai, Madu Yesu Hkristu mying ningsang hpe gang let, nang Wa lata hta kyu hpyi ap nawng da ga, sumsing lamu na Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Ma ni e, ya ndai ten kaw na gaw sara num hte rau, Chyinghkai Wa ngu ai mahkawn hpe hkang shala ai hte jawm sharin hkam la ga. Shawng ningnan, tsawra dik ai chyinghkai wa, an nau ni hpe bau maga, ra n rawng hkra, singnum lam jaw ya, chyeju dum ai tsawra chyinghkai wa. Dai hpe lahkawng lang galaw na, nna she chorus gaw sa na re ai. Sangyip kaja wa jaw ya, myit tsang na lam hpang nga, wa a sangyip hta, an nau ni yawng kyu hpyi ya, wa ngwi pyaw u ga, chyeju dum ai tsawra chyinghkai wa. Ma ni e, mungga hkrang gaw ndai ram rai sai, grai loi ai na mung kam ai. Rai yang, sarama ni hte rau sha jawm ga sa wa ga i. ai ma ni, mahkawn mung sharin la ngut sai, ya kalang bai sara num hte Chyum laika bai shakrai ga i. Shawng nnan, sara num hku nna kalang hti dan na yaw. Ja Chyum ga, Ga Shakawp laika, daw kaba 13, daw kaji 1, hpaji rawng ai kasha gaw kawa sharin shaga ai madat nga ai. N kaw n law re ai wa chyawm gaw, daru ai ga n madat nga ai. Ma ni, sara num hte kalang bai chyawm hti ga i. Ja Chyum ga, Ga Shakawp laika, daw kaba 13, daw kaji 1, hpaji rawng ai kasha gaw kawa sharin shaga ai madat nga ai. N kaw n law re ai wa chyawm gaw, daru ai ga n madat nga ai. Grai ma ni, Chyum laika grau lu mat na matu sara num hte kalang hkrang shala let bai chyawm galaw ga i. Ja Chyum ga, Ga Shakawp laika, daw kaba 13, daw kaji 1, hpaji rawng ai kasha gaw kawa sharin shaga ai madat nga ai. N kaw n law re ai wa chyawm gaw, daru ai ga n madat nga ai. Tsawra ai ma ni yawng, grai ram ai. Tsawra ai ma ni yawng ngwi pyaw nga mu ga law. Ma ni, dai ni gaw hpa baw nhtoi rai, chye ai kun? Dum ai ni lawm ai kun? E re, dai ni gaw tsawra ai awa ni a nhtoi, masat laba kawa nhtoi re ai. Ma ni, tinang a awa hpe tsawra ai i? Tsawra ai. E, dai majaw, dai ni gaw, kawa ni hpe chyeju dum ai, tsawra ai lam ni hpe e, alau mi shagrau ai nhtoi mung re ai. Rai yang, ya sara ma hku na, Chyum laika kaw na, kawa langai a lam tsun dan na yaw, ma ni atsawm sha madat la ga i. Kalang mi na, Madu Yesu gaw shi a sape ni hte masha law law hpe Karai Kasang a mungga hte sharin shaga nga ai. Masha law law wa Yesu sharin matsun ai lam hpe grai madat mayu, grai myit shang sha ma ai. Dai majaw, Madu Yesu hpang hta e galoi mung masha law law gaw hkan nang ma ai. Dai hku sharin achyin nga ai ten hta, Yairu ngu ai kawa la langai, Madu Yesu kaw sit sa wa nna, sa karum hpyi ai, Madu e, Sara e, nta kaw ngai na kasha grai machyi kaba hkrum taw ai. Dai majaw, nye kasha hpe naw wa shamai ya rit, naw si ya rit, ngu nna sa tsun ai. Dai ten hta Madu Yesu gaw kaga machyi masha ni hpe mung shamai ya taw ai. Machyi hkrum ai ndai ma a kawa e, Yairu gaw, Madu Yesu hpe shi alawan she, ngai na nta de wa ga Madu e, ngai na kasha grai machyi di, si wa sa na re, lawan she wa ga, ngu shi hpyi nyem nna hkrap let shi gaw tsun ai. Yairu gaw shi a kasha hpe grai tsawra ai, shi kasha machyi ai hpe grai matsan dum ai. Dai majaw, lawan mai sai shangun mayu ai majaw, shi grai tin taw ai. Dai shaloi, Madu Yesu mung, Yairu nga ndai kawa la hpe i, hpa hkum sang, Yairu, myit hkum kaji, na kasha hpe ngai shamai ya na re, na nta de wa ga, nga shi gaw Madu Yesu gaw tsun nna, Yairu gaw Madu Yesu hte rau shi a nta de wa ai. E, dai shaloi, nta de du wa ai, nta shawng de du wa ai shaloi gaw, Yairu na madu jan gaw hkrap let, hpa majaw ya she wa a ta? Ma gaw grai hkum machyi di, n sa pyi n sa sai, nga di na, shi madu jan gaw grai myit tsang na hkrap nna e tsun ai. Rai yang gaw, Yairu gaw hpa hkum sang sa kata de, sa lawan di kata de shang ga nga, shi gaw tsun di na, Madu Yesu hpe e nta de woi shang mat wa ai. Dai shaloi, Madu Yesu gaw yup nga ai ma hpe, yup nga i, kaleng taw i, kaleng taw ai ma hpe, "Ma e, rawt wa rit, nang machyi ai hpe shamai ya sai yaw, mai wa nu ga yaw," ngu tsun nna shamai ya ai da. Dai ma gaw Madu Yesu tsun dat ai hte, hpa tsi pyi n sha ra ai, tsi ma n lu ra ai, Yesu shamai ya ai majaw shi gaw yup ra kaw na, hkam hkam ja ja de yup rawt wa sai. Ma mung ga asan sha lu shaga nna, shi na anu mung, awa mung grai kabu nna e, Madu Yesu hpe chyeju kaba sai, nga di na chyeju shakawn ma ai. Ya, ndai ma kasha a kawa gaw, i, ndai Yairu gaw, grai shakut nna e, Madu Yesu hpe sa tam ai, Madu Yesu hpe sa tsun ai, hpyi nyem nna karum sa hpyi ai, dai ngut ai hpang, nta de woi wa ai majaw, ndai ma gaw machyi makaw ai kaw na mai sai lu ai re ai, lawt lu ai re ai. Kalang na, ma ni mung hkum kahtet ai, kan machyi ai ni byin ai n re i? Grai sha mayu ai rai timung, n lu sha ai, grai kasup hkawm mayu ai rai timung, hkum n pyaw ai majaw, n lu kasup ai, dai hkum machyi makaw hkrum hka ai aten ni hta, anu gaw Karai Kasang wa akyu hpyi ai, awa mung Karai Kasang wa akyu hpyi ai, dai sha n-ga, sara sarama ni mung, ma ni nta sa wa nna, ma ni hpe akyu hpyi ya ai. Ma ni hpe akyu hpyi ya ai marang e, ma ni gaw hkam kaja wa ai, ngwipyaw wa ai, n re i? Mi sama tsun sai hku, Chyum laika kaw na yaw, Yairu nga ndai wa mung, kawa ndai mung, shi gaw shi kasha machyi makaw hkrum taw nga ai majaw, Madu Yesu gaw sa di na karum sa hpyi ai. Madu e, nye a ma machyi taw ai, mai sai lu na chyeju jaw ya rit, hkam kaja lu na chyeju naw jaw ya rit, shaman ya rit, nga shaw sa hpyi nyem ai shaloi, Madu Yesu gaw Yairu nta sa wa nna, Yairu a kasha nai ma hpe shamai shatsai ya ai, ngwipyaw hkam kaja ai asak, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju bai ma gaw hkam la lu ai. Ma ndai mung shi ngwipyaw hkam ja sai nga majaw, shi a kanu ya kawa hpe chyeju dum ai, dai sha n-ga, Madu Yesu hpe mung chyeju dum sai law, chyeju kaba sai law, nga na shaw chyeju shakawn ai. Dai ni tsawra ai ma ni yawng mung, tinang a kawa hpe galoi mung tsawra chyeju dum ra ai. Tsawra ra ai, chyeju dum ai lam galoi mung madun dan ra, madun ra ai, galaw ra nga ga ai. Kawa ni gaw tinang hpe tsawra ai majaw, amu bungli ni hpe shakut shaja ai, grai pu ba ai hkying ten ni hta mung, ma ni hpe tsawra ai majaw shakut taw nga ai hte maren, ma ni mung hpa baw galaw ra ai rai, tinang a awa a ga hpe madat mara nna hkan nang hkan sa ra ai. Dai, awa hpe jaw ya ai, dai ni, awa hpe hpan da ai, awa hpe jaw ya ai, awa hpe shaman ya ai Karai Kasang hpe mung, ma ni gaw chyeju dum ra ai, chyeju shakawn ra nga ga ai. Tsawra ai ma ni, dai ni, tinang a awa hpe tsun sai kun, awa e, chyeju kaba sai law, awa hpe tsawra ai nga tsun sai kun, ye n tsun shi ai rai yang, ma ni, tinang awa hpe tsawra ai, awa hpe chyeju dum sai ngu wa tsun ga. Kawa hpe tsawra nna, kawa hpe myit dik shangun ai, kawa a ga hpe madat mara nna hkan nang hkan sa chye ai ma ni byin tai lu hkra shakut ga. Ma ni yawng a ntsa Karai Kasang kaw na shaman ya u ga. Ya anhte ma ni, Chyum laika kaw na awa a tsawra myit hte seng nna, maumwi hpang madat hkam la ngut ai hpang, seng ma hku na ga shadawn nngai hpe galaw dan mat wa na re. Kalang la, anhte ma ni gaw, wa a tsawra myit hpe mung n ra ai, wa a ga hpe mung n madat ai, nu a tsawra myit hpe mung n ra ai, nu a ga hpe mung n madat ai, Yesu a tsawra myit hpe mung n ra ai, Yesu a ga hpe mung n madat ai. Dai shaloi, makau gup yin kaw na anhte ma ni hpang jahten sa na ni gaw aloi sha du sa wa chye ai. Ya ndai shabawng hpe sanit hte anyaw ai shaloi kapaw mat ai zawn, anhte ma ni mung hten sa loi ai. Ya ndai shabawng hpe sanit hte kapaw dan na, shabawng gaw kapaw mat sai. Rai timung, ya wa a tsawra myit hte Yesu a tsawra myit hte anhte ma ni hpang makawp maga da ai rai yang, ya ndai shabawng hpe sanit hte anyaw timung, n baw masai. Hpa majaw nga yang, anhte ma ni hpe wa a tsawra myit hte makawp maga da ai majaw, anhte ma ni n hten n za ai sha, wa a tsawra myit npu hta simsa let sak hkrung hkawm sa lu ai majaw re. Dai majaw, anhte ma ni yawng awa hpe tsawra let, awa a ga hpe madat let, awa hpe chyeju dum let sak hkrung hkawm sa ga. Ma ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Anhte kyu hpyi ga. Sumsing lamu na Yehowa Karai Kasang, anhte Wa e, na chyeju hpe anhte shakawn ga ai law. Nang chyu sha sumsing lamu na anhte Wa, anhte hpe e hpan da Yehowa Karai Kasang rai nga ai. Hkumhkrang myit masin wenyi rawng ai shinggyim masha hpe hpan ya ai Karai Kasang rai nna, wenyi e jahkrung tawn da ten daw hta tsaw htum ai Madu Karai Kasang hpe nawku na, daw jau na, shakawn shagrau na, Karai Kasang a sharawng awng ai hte maren, mai kaja ai lam shagu hta, rawt jat galu ba wa na matu sharawng awng ai Karai Kasang re majaw chyeju dum ai law. Na maning tsang ang nga u ga, na hpung shingkang galoi mung agring grau nga u ga. Dai ni gaw, kawa nhtoi masat laban, KBC a online hku rai nna hpung jawng sharin lamang hpe e anhte galaw lu ga ai majaw kabu chyeju dum ai. Ndai lamang hta e shang lawm woi awn taw nga ai sara sarama ni yawng hte hpe shaman ai chyeju jaw ya mi. Sharin hkam la ai jawng ma ni hkum dingdeng hpe mung shaman ai chyeju jaw ya mi law. Madu Karai Kasang Wa e, kawa nhtoi masat laban rai nga ai hte maren, dinghta kawa ni hpe Wa Karai Kasang nang shaman ya mi. Sumsing Karai Kasang Wa kaw na tsawra shawng myit hkam la lu nna, tinang a kashu kasha ni hpe sumsing Karai Kasang Wa myit ra ai hku, chye tsawra nna, chye sharin achyin ya na, Karai Kasang a mauhpa chyeju lam maw hpe e, ma ni hpe woi zinlum lu u ga, woi sharin achyin ya lu u ga, shaman ya mi, anhte kyu hpyi ga ai. Ma ni yawng hte hpe mung, Karai Kasang a mungga hkam la lu nna, mungga wa ai hte maren, kanu kawa ni hpe tsawra nna, kanu kawa a ga hpe madat mara let, sumsing Karai Kasang Wa a sharawng awng ai lam hta, galu kaba rawt jat wa lu ai chyeju shapying ya mi, anhte kyu hpyi ga ai law. Madu Karai Kasang Wa e, grau nna e KBC kata kaw e shang lawm ai buga hpung ni 400 jan re ai yawng hte hpe mung shaman ya mi. Dai hta shang lawm taw nga ai woi awn ai sara sarama ni, shang lawm ai ma ni yawng hte ntsa hta mung shaman chyeju jaw ya mi. Madu Karai Kasang Wa e, dai ni ndai sharin achyin ai online sharin hpawng lamang kaw e madat lawm taw nga ai, hkaja taw nga ai, ma kasha ji nban yawng hte ntsa hta Karai Kasang Wa kaw na chyeju lawm u ga, sumsing Karai Kasang Wa kaw na mauhpa chyeju hkam la lu lamang byin tai u ga, ra rawng ai lam, gawng kya lam hpe mung anhte hpyi nem ai, yubak hpyi nem yang raw dat kau na matu jin nga lu matu re chyeju dum ai, awng padang ai lam anhte hpe jaw ya mi. KBC mungkan ting hpe mung shaman ya mi. KBC ginjaw hpe mung shaman mi. KBC kata kaw e ginwang 19 lawm ai ni yawng hte hpe mung, woi awn ningbaw ningla ni yawng hte hpe mung, hpung masha yawng hte hpe mung shaman ai chyeju jaw mi. Ra lam mahkra hpe jahkum tsup ya mi. Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta e anhte akyu ara hpyi ga yang, Madu Karai Kasang Wa hkap la nna, madat shaman ya sa na ngu na kam ga ai. Anhte hpe e, yubak marai kaw na hkrang shaw mawai la nna, htani htana asak jaw ya sai, Karai Kasang a kasha shatai la sai, sumsing mung chying sha shatai la sai Madu Yesu Hkristu akyu ra, hpan wa Karai Kasang a tsawra n-gaw n-wai shawang myit hte, chyoi pra ai Wenyi a woi awn ai lanu lahku ai mai kaja lam shagu hta, su raw su hprang gumring gumrat shangun ai chyeju sali wunli mahkra gaw, dai ni KBC a hpungjawng online sharin lamang hta e shang lawm taw nga ai hkum ting tek a ntsa hta mung, KBC mungkan ting a ntsa hta mung, ma ni yawng ntsa hta mung, ya kaw na htani htana prat dingsa tut nawng anga nga shut ai myit ga law. Amen.